Singapore la i om nop kei le zong Australia lam kipai thei, New Zealand lam maw, i man khit ciang. Ei gam dang mi hi limlim ei ciang maw, amau i ong muhna pen ei pen a neu zaw limlim a ong mu ei ciang a, a kammal zatte uh kha veivei ciang maw, tuate bel na kisa thei suak ve maw. Hello, Viva Podcast pan na khat veng muak kik le lawng ei. Ena tuni na Singapore leitang na tung phei ung ina. Singapore leitang ka tun sung ina bang hiam cih leh, Singapore leitang a nursing mare hi, nurse mahmah kai ina kum 3 sung sin ina tu ina a sep zawh kum 5 a sawt khin. Sungsung tawh va kimu ina amah i hi tengah a sangkahna thute le a nasepna experience tawm ahi zong mare mipihte a dingin kha le nin phattuamna ngah kha le ci ina ama kiang hun i ngen a, ina man zong a nei lo pipi ina a hun nei lo pipi sung pan ina ei a ding themcik ong khenkhia i mana lungdam mahmah hang ina, hi dan ong bang a le a hun ong piak pen lungdam mahmah ngei mah. Ina amah tawh ong kiholim nung ina hi thugenna hi podcast pen a diak ina Kawlgam a om pawlkhat hi nursing lam tawh kisai gamdang khawng a zong a lunglutte a ding ina ong thupi kha ding le tua ciang ina nu le pate zong tate koi teng a sang kha ding cih a lungka mede a lungka bek hi lo a thei lo pawlkhat zong i thei kha ding cih lamen i man ina hun i ngah le a tawp dong ong ngetsak lo cun phattuamna kha le ning a hamtang ding cih ong gen pha ban ong zon pha pha ngei le lungdam mahmah ei. Ina, okay. Ko teng a kiho ta nung ei le. Lungdam ei. Okay. Lungdam ei, tuni hun nong piak. Kei zong lungdam ei ngei, kimu thei. Lungdam takpi maw? Lungdam takpi e. Ka mopawi ang pai ding neih ciang a lungdam e. Okay, okay. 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 Ina tua le i nang tan 10 pen bang hun a ong? Tan 10 pen 2015 ong suak ve. 15 ong maw? Okay, kei tawh kibang. Kibang, kibang hang e. 2014 he, 14, 15 pawl. A picing te tua ci mah. Picing me a suak ve maw? Okay. Tua le na on khit bek ciang a hi Singapore paipai maw, ahih kei leh Kawlgam khawng a sang zopna nei maw? On khit ciang Singapore paipah suak ve. Tua hang June kha khawng a result out ci leng maw? Result out ina tua ciang Yangon pai. Yangon pan a agent te tawh siau ina, amau Singapore pan interview ong pai ina maw, October kha khawng hi ina. Singapore pai pen December kha suak pah ve, 2015. Bangmah a kikal ah kah behna om lo, tinna nengneng bel kah suak ve maw, Manglai computer ci dan. Tua le tua lai bang hi le bangzah kim khawng bei tam? Na cih ciang tinnan kahna maw? Tinnan kahna pen nam nih om ina maw? Ko hun lai bang hi le amau company agent te nuai a kikah thei. Agent te nuai a kikah thei ina, kha khat a teng 2 ci ngial bang aw. Hi ina, tua lo kikahna bang bel budget suak ve maw, kei bel budget tawh i ciang a, kha khat a hi sia khat kia kah in maw, 30,000, 40,000 bek bei mai ve aw. Kikhai mahmah suak ve. Hi ina, a tuang a man pen Sani Nipi bek ong hilh ina. Agent nuai a hi le bel Friday, Monday to Friday ni nga ong hilh suak ve. Tua le tua ban kha bangzah sawt? Kha bangzah ci leng June kha bei a pai ci leng July pan September kha bei dong suak ve. Kha 3 khawng hi suak ve. Tua khit ciang a Singapore pai pah. Tua khit ciang Singapore pan a October kha ciang interview ding ang pai uh. Tua ciang i on a le December kha ciang le. Tua le nang bang June kha tan 10 ong ina, December kha pen leng khin ta. He. October kha ciang mah interview man khin e ca, kithei khin suak ve. October i kitheih khit ciang inn lam a ciah hong zong om maw. Inn lam ciah ina, innkuanpih tawh kimu ina December kha ciang pai kik ci dan. Kei bang ciah nawn lo, Yangon om suak ina. Leng suak suak ve. Tua le Singapore le hi no i na lak taktak pen hi zato lam khawng a le tampi, major tampi a tak om ding ci ni. Tua lam a bang lam dan a nang i kah taktak? Tua dan lian ko a poly hi na kum 3 suak i dan maw. Tua dan lian major lian om lian nai lo. General hi mai, general nursing ci dan maw. Nursing hi lian ina. I a major ci bang hi lo ina, i nasep ciang a amau ong piakna na tua pen i major dan ong suak pian ding ei ve. Kum 3 bel sin maw? Kum 3 sung bel hi, i bang a le hi general hi mai. Tua dan lian a nang tua na khat ding na i ciang a ci dan om lian lo. I theih ding khempeuh hi zia. Tua le tun tua na agent ten zong e le a semsem lai uh hia? Semsem lai mau. Amau bek tawh ki contact Singapore la te maw. Amau mun agent khat bek zang kena maw. Tua bek tawh ki contact suak ve. Tu dong a pai lai suak ve maw? Tu dong pai he, tung nung Covid le gam kisiat sung bel maw, tawmvei khol leu kilawm. Minthang khol lo suak ve maw, tawm khat ong na khat ina tun kipan kik ta. Tu kum a te zong bel ong pai kik ding uh hi ta ve. Tukum a ding bang hi leh, a siau nuam ciang bang leh tukum a ding ngah nawn lo ding. Mai kum ciang a ding hi pan ding. Tua pen, tua siau na ding pen bang teng khawng kisam tam? A hun, a kum a kum a bel kikhel le kilawm, tung a kikhel khol lo hi le bel bio tawh na man kul, sang na man kul suak ve. Economic cian te pawl bang ngah lo maw. Biology tawh man kul, tua ciang Manglai te cih te pawl bel mat sawm, ko lai bang mat 60 le mat 5, Manglai Kawl lai mat 65 ngah kul. 65 maw, 60, 60 cing e ling. Tua ciang tincha maw, tincha bel mat 80 ngah kul. A tawm pen. Tua ciang hi science maw, chemistry, physics, bio teng bel pian miah. A vekpi mah maw, pau ning ina, tua ciang pian miah hih kik ding ina maw. A tawm pen 75 ngah kul. A mat nget bel sang peuhmah suak ve. A tua ciang 480, 490 ci dan te pawl, 470 ci dan te pawl. Phial bek ngah in ngah. Kum khawng e le amau? Kum zong ciang tan. Bang, bang. Kum 24, kum 4 nuai. 24 nuai maw? He. Okay. Kei bang siau nuam le ngah nawn lo. Ngah nawn lo ding e ve. He, tua kum a te bang, a siau te bang nih, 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 thum bang a tam pen hi ta. A sum le a pai khawng e le bangzah khawng bei ding, sum bang hi le? Sum bel tun a kikhai ta tam thei lo. Ko lai bang hi le ka pai ding uh ciang maw, teng 10 le teng 2 maw le pia kha ngei a lung. Tua pen agent man le vanleng sah man ong ci ngei. Tu bang ngah nawn dek lo de maw? Tu bang ngah nawn kei mai in deng ko maw, teng 10 le. Tung lai zang a bei tam e bang ci le. Interview lut ma hi lo maw, i pai suk ciang maw, July kha khong pai ci lang maw, tua lai sisitna zong el zen bei maw. Interview man khit ciang, i ong khit ciang zong sisitna bei kik leuleu, ong sitsak kik leuleu, nih ve bang. Tua i sisitna i pass kei le la, pai khon ngah lo interview i ong hang. Sum bel bei veve, sum bel bei veve suak ina tuang a kingah ding tawh kituat ciang. Tan lel maw. Kitan lel cia kingaihsun ei cia kibei ngam suak ve. Tua le i teng a le kum khat ciang bangzah bang bei sangkahna? Sangkahna bei lo ko suak ve. Ko full scholarship hi na maw. Oh, full scholarship maw. Full scholarship hi na amau nek le dawn sang man a vek ang pia, ciang khasum ang pia. Khasum ang pia lai maw? Khasum ang pia he. Sangkah na khasum ang pia lai maw? Khasum he. Tua cia full scholarship hi na tuang kum 6 amau a ding sepsak lo tho maw. Kitai thei lo. Tun zong nang aw tai thei nai lo ding. Tai thei nai lo. Kum 5 sem kei na, kum 1 nei lai nge. Tuang hai hai i lel ci ding hi. Tua kiciang bel kitai thei hi. Kitai thei ci ciang ei uk. Ei ut dandan a kiom thei zaw deuh suak ve maw. Ei deih dandan a ki na khat thei zaw deuh. Tua lo bel amau ong koihna dan piana hi na. Amau ong koihna ci hang zong bel ei zato sungah ei utna na deuh bel ki request thei ve suak ve maw. Tua le i Kawlgam pana a pai khempeuh pen full scholar vive maw? Full scholar hi. Ko a dan hi le maw, ANS cina, Asian Nursing Scholarship cina maw. Tua hi le bel full scholarship. Full scholarship hi na, a hiang a mi khempeuh bel ngah tuan lo. Ngah lo. Ngah ci le na, a mat sayin khawng, a mat sayin en, a kum en, interview hi. Tua kici i ngah, tua i ngah lian le bel a vekpi man phial a lem hi mai. Lunghimawh na ning om nawn lo maw inn lam pan. Sangkah. Tua le sum zong tua ma bel tawm bel i yin kul ci ni, risk sum bel yin kul ma, a teng tampi ma yin kul veve suak ve. A hang a bel ding a ci dan i ngah kei ding tua ciang a bel bei ngam huai lel maw. Bei ngam huai lel he, a hang om lele i ca bei ngam huai lel suak ve, tua i kei le la yin na dan khat ma experience khat hi veve na. Kibang yin huai sa lel ing e. Tua le Singapore khawng na na sep ciang na lung a kim hia le koi dan? A nuam hia? Singapore na sep gian diau le. Singapore na sep bel, na sep khempeuh bel a pat ci bel nuam khol lo suak ve maw. Tua bel a ngeina hi mai in te, tuang gamdang a i ciang a bel gamdang mi hihna tua bel amau a ngetneu na tam veve maw. Ha, baih bel baih pak lo suak ina tuang ei kibang hi le khat le khat kibang lo suak sa mai ing, a hoih lo a la suak ten bel kum bangzah om zong nopsa kei inteh ci dan e maw. A nuam theithei a omte pawl a ding bel nop zel ve, senpi zel ding, kha veve ciang nop lo zel ding, a tuang a senpi hun tam zaw. Kei bang bel nop lo lua bel hi lo ina tuang nop a sa pawl hi mai ning. Nop a sa pawl hi mai ning. A lem lo ni khat ni ni bel om ven cin maw tuang a. Kei zong om mai ta bel. Nop a sa pawl hi mai lel ning e. Sem thei lel ka cihna. Om thei lel. Gamdang khawng bang e. Sangkah va pai na, nasem va pai te bang hi le. Online khawng lai zong man zong a post om na lo e. Ka lawm teng bang ma tam zaw. Nang bel mu den e. Nop he. Kei cih dan tua i cak khat le khat kibang lo hin te i lungsim dan. Tua le ni khat nai bangzah bang na sem kha pongman bang hi le. Kal khat in nai bangzah sung bang average na ka sem kha. Nai 40 le nai 40 hiam khat hi ngial ve aw. Kal khat a maw? 40. Ni khat a bel nai 8 ta khong hi. Nai 8 ta khong maw? Nai 8 hi na tuang night shift le nai 12. 44 khong hi ngial in te. 44, 48 khong hi. Nasem taktakte bel Singapore khawng a nasem taktakte a thau om kei pai mare. Kei thau nong cihna maw? Nasem taktak lo nong cihna. He, tua dan nek khawng nong pongman lo na kha dei ca maw, an ne zo lo te pawl a dei mang bel thau na ding thu om lo e ve. Cia kei leng maw, kigim ei ciang a inn tung ihmu hi ziau tang nasem kuan kik cian te pawl e. Kei dan te pawl bang hi leh na nek khawng uk kei ciang a e. Tua ca thau e, kithau hi leh na ne ihmu ci dan te pawl a zang thei te a ding bel kithau. Tua leh hih Singapore bang hi leh, a hong pai thakte a ding zong, a hong pai thakte a kei zong in ah, hih Singapore bang hi leh innteng zong kiom ci nei mite bang innteng khawng zong in ah construction khawng a sem zong om in ah tua ve, tua teng khempeuh ah hih nasepna gam ai ciang a i hunte ka gen nopna ah bang hiam cih leh amau i hun a tat matna sungah ei kigamtang ai ciang maw. Ciang Sente diakdiak pen amau a hun man e, hun hi sisat ai ciang. Tua nuai khawng e, ei mi bang hi leh i ut ciang Kawlgam bang hi leh i ut ciang kikhawl mah le, mi khut nuai i sia bang a ut ciang khawl, ut ciang tawlnga, tua dan tua dan hi na. Tua teng a bang hi leh hih teng ah tua lam khawng tawh kisai zong in ah i mental lam tampi tak thih ding ci ni. Tuate khawng bang hi leh nang khawng tua dan khawng a thih khawng om kha na. Gentehna in ah ka na lunggim lua, stress ngah gawp ci dan khawng a zong na. Hun tawh kisai lian bel tua ci ki stress, kei bang stress ngei khol keng. Tua nasep hun bel tua zahpi a ong thih ngei khol lo maw, tua ang bel ong thih ci ca dena dena gamdang mi kihi ca kha veve ciang cinate i hih a kammal zat cih khawng suak ve, tuate bel ong thih zaw suak ve. Pawlkhat ken ka um maw, hih inntengte zong tua ci ding um maw, um maw ing. Hih zingsang thawh khawng bang bel tua zahpi a a complain uh bel khat vei nih vei khawng bel om sam ven cin maw. Tuang tua zahpi a na khat lo kei leu kilawm in ah tua ngana ci ciang kha veve ciang ei gamdang mi hi limlim ei ciang maw, amau i ong muhna pen ei pen a neu zaw limlim a ong muh ei ciang a, a kammal zatte uh kha veve ciang bel tuate bel na kisa thei suak ve maw. Tua ci mah in te hih construction a omte zong tua dan mah hi ding. Hih supervisor te na gamdang mi, i Kawlgam bang maw. Tua hih Kawlgam siat khit deuh bang bel amau bel ong nop neh mah amau suak lel ve. En i dawng kik ding na ci leng lah ciau ci leh ciah kul mawk dei ca maw lah kiciah ngam lo hi na amau ta pen nak tel luai. Pawlkhat in nak tel luai ca ong nop neh semsem om e. Tua dan khawng bel kiza kiaukiau maw. Tua lo hih hun tawh kisai bang bel tua dah pia kei bang ei a ding Kawlgam ah i ut bang a hi om ang ka, Singapore khawng i tun ciang i omna mun tawh kituak a, kikhel, mihing kikhel sa mai ing. Ong et neuna khat uh ciang bek khawng na kisa cih lo bang bel ei bang tua inntengte i ompihte i zong in a, nipi ni khawng off khawng kei bang ka i mun a nuamsa, nuamsa mahmah mun lel ing. Nuamsa mah ta. Nuamsa tuang bel ca baih ci khawng bel om ven cin maw, tuate bel kha veve ciang ei i pelh theih loh thu suak ve tua bel. Ei zong kha veve ciang nipi ni lawmte tawh kikhawl in a den ciang night shift kuan ding khawng hi veve na maw, tua bel ei nasem gam ah om i ciang a, ahi ciang kha bel i piak kik kul suak ve. Tua na ci bel hi tulai kho ni set khit ciang bang bel kei bang zong ka zin ciang ei bang a le visa kisam lo napi na bang a le free hi napi na i passport a mu ciang a Myanmar ong ci na thu ong sit, ong sit thapai, ong sit thapai maw, tua ci mah e, he, tua ci. Kisai het lo suak ve. I passport ong mu a mi bang lem zen a i passport khawng mu le a khat lo pah cih khawng e maw. Cinate zong tua ci thei e. Nang gam bang mi nei a, bang gam mi nei a cina Kawlgam pan ci leng a kha ve ca a kam hi a omna no kikhel pah cih khawng e maw he. Mai pua khawng kilaih thei e tua dan he maw he. Ong ci le ong tua dan a ci kiaukiau thei om e. Tua le Singapore nuam na sa le lia. Singapore bel tu nuam zaw bel kum bangzah hi ta? Kum 9 ding hi ta. Nuamsa ciang bel, tua kei ka khat vei na ciah kei a, khat vei na ciah kei a. Ciah mai nge. Khat vei maw? Thum vei li vei kong ciah ta. Ciah ta maw? Ka sang kah sung ciah zaw. Ka sang kah man khit ciang Covid tawh kituak in tua pan a ciah nawn bel lo hi zaw. Sang kah sung bel kum khat, khat vei nih vei peuhmah ciah. Nuamsa, nuamsa lo gen deuh le. Nuamsa mu le leng. Maw. Maw. Nuam lel, tua ci dan a kei ka gen na ning thei ton keng. Nuam a sa pawl mah hi lel ning e. Tuang, khat le khat kibang lo hi mai. Kei bang hi le zong, i lawm ngaihte phial zong ya om ina mane. Lawm ngaihte ya om ina. I gel dan nop zaw deuh suak ve maw. Kei personal lian a hi le ve maw. I thu, i vai teng lem ina, nopsak loh luat nading thu om lo suak ve. Tong pawlkhatte a ding a bang hi le bel i lawm ngai a om lo gamdang a omte pawl cia ding bel amau i a gelna pen gamdang hi kik ding ei ca maw. Tate pawl bel nop a sak kei lo tam. cih dan khat om ina. Nop i sak loh hang ei tha hong pia ding om ei cianga a nop hun tam zaw veve. Kei bang. Kei tua dan a mu ing, kei tua dan a mu ing ka cihna e. Na luai. Okay. Tua dan a mu, tua dan a mu hi. Kei a ding kei personal a tua dan mu. Tua kihelna khong tua zong kisai suak ve kei bang. ZIS, Zomi Innkuan khong kihel kei ciang maw, lawm kinei ina. Tua dante khong i muh ciang, khavei ciang ei kia i om sang tua dan a, vak ina i gim pen ei a ding kitan zaw le kilawm. Tua tengin tha hong pia kik zaw. ZIS bang hileh, ei mi vive cianga, bang ci ding a, kikhop sangin zong mede, i kithuah ngeingai, i kimu ngeingai, he, tua tengin ei khualam dan mah tawh kibang lele. Tua e, a tua tengin nopsak ina, vak a i gim hang pen tua pen nop kisa zaw, ei kia bek khan sungah i om ngeungau sang. Tua teng hang zong hi ning kha veve ciang, nop ka sakna. Tua le i, tua khangthakte bang hileh hi, denga ci dan no i, denga na ci NIS ci ni a? ANS, ha. ANS, ANS mede. ANS bang hileh hi, no i nursing lam bang hileh, tan 10 hong cilte bang zong mede denga a mat bawng khong ina a mite bang hileh, na deihsak lel a? Kei bang deihsak lel ing cih ding hi. Bang ci le sangkahnate zong maw, sang nih om ina maw. Sangkahnate zong amau gam mite kah mah ei cianga e. Ei hi scholarship hong kipiak loh hang zong mi sum na pipi pia e maw. A kahna uh ei cianga e. Kei bang deihsak lel ing ciang. I nasep khit ciang zong i khantoh nading tampi om. Sang zong tua a hong piak uh bel diploma ciangin maw. Kizom to, kizom to suaksuak thei suak ve. Degree ei zong, advance ei zong. Ei i ngap tantan kizom thei. Ei cianga he. Ciang hoihna khat a full scholarship hi na maw. I lamate, kei bang hi na, sangkah lai bang hi leh part time khong sem thei na. I sum ngah teng pen i lam kha kei na ei zat ding ciangciang pen part time na tawh kina khat hi na. Tua banga, innkuan khat a kivak zo phial hi mai, inn lamate bang nasep kul lo phial a maw. Tua hi cianga hoih mahmah lel suak ve. Ei Zomi sung bang hi leh haksatna tawh a kah tampi om e maw, hi lian bang. Tua bek tham lo hi Yangon, Mandalay ci bang te khong mah a haksa kei uh hi lo e lawmte pawlkhat bang a tuanga amau hi gamdang kahna scholarship cih tawh a pai ei cia maw. Kei bang bel, ei mi sungah a kah zo om le bel deihsak mahmah lel ing. Tong tua cih dana bel lungsim bel tawm ve, tawm bel khauh kul suak ve maw, amah mi gamah na kisem. Ciang nurse cih pen a baih lo ei cianga. Gamte mi, minam tampi tak maw, i kep kul ei cia maw. Tua bel a kampau zat khat cih dan khong bel tawm bel, i thuak zawh kul ve. Tua lo bel hoihsa mahmah lel ing kei bang. Singapore ah i om nop kei le zong Australia lam kipai thei, New Zealand lam maw, i man khit ciang. Tua teng, bang kum 6 i man khit ciang. Kum 6 i man khit ciang tun a pai zong tampi om e. Nang e le. Sorry, ka question ka khial hi zai nge. Pai thei e. Oh, tua pen haksa vet lo lel suak ve maw. Haksa tuan khol lo, ei teng pan ei kum 3 i man khit ciang ei na sem ci leng maw. Ei nasep sung degree ngah sawm ding, kum 2 kah ding ina maw. Degree pen part time a kikah thei. Degree i man khit ciang a gamdang i pai nop a leh tua pan a en amau tua gamten maw, bang criteria nei hiam ci ding e. Tua pen en exam la kik ding ina. I license kikhon kina khat thei suak ve. I license pen Australia base om ta ciang hi, bang a England lam ha, tua a base om ina Australia lam kila zaw pian mi ve. Kei a zong ka degree pen Australia hi na. Australia ka pai nop leh ngah suak ve. Huai cei tua leh. Kileng zialzial thei, a leng tampi om ta. Senior te zong. Amah gamdang hi le maw, i innkuan a om lem ina, Singapore lem bel, i lawmpate a nasem ahi kei le bang bel, a lem khol lo suak ve. Tua i cianga mi gamdang a leng zaw. Singapore bel i a suahtak mahmah banga, amaute i wan taktak om ding pen, haksa veve. Haksa lua, haksa lua i cianga. I tate nangawn zong, a om ding haksa. Caksang man khong zong tampi in maw, haksa mahmah suak ve. Ok. Lungdam mahmah ei, tuni hun nong piak. Tua teng a thei nuam mi zen ung ei. Na thei nop a, na thei nop om lai leh, ang dong vo kei zong. Kidot thei. Ok. Hi video ngente lungdam mahmah ina, bang hiam cih leh tuni zong hiah, ei Journey of Education i cih mara tua platform noi pan ahi man ina, ong hawm sawn, a sungsung tungah nuam mahmah hang ina. Hi ong en khate sungah zong, khat le nin pen phattuamna ngah um maw. Bang hiam cih leh pawlkhatte pen, ei zong i tan 10 ong lai pen bang lam kah ding cih pen kithei ngiat lo e. Ong kaih ding la om lo, ei mite la ong gen la om lo ci ni. Bang ci ding ia. Kigammang ngai cianga, tua a dinga khat le nin phattuamna ngah khat a maw cih tawh. Hi pen ong han, a hanciam kei kai hi na. Malaysia pan a Singapore pai phei in ah tun a hiang a i pai phei bek tawh kingah lo. Amau zong nasem a i ciah amau i gam khong ah i hun ni a ki off thei, i hun ni a tua dan pai lo thei cih bang hi lo in ah amau man hun sung mede tawm cik khat amau man hun sung pen hun hong pia i man lungdam mahmah ing in ah, mailam ah zong amah zong ding khong a ka gengen te mede a ngimna te hong tangtung hen la, manlang thei in ah hong tangtung hen la. Amen ci lo ding maw? Amen. Ok. In ah nuam mahmah ing in ah phattuamna ngah dingin hong um ing maw? Tua ahih manin ah zing a thai zong hih Singaporean ah bang ci ding hi a, innteng nasep kawm khong ah zong mede hih bakery khong ah zong mede hih a tuamtuam nursing khong ah a sin om in ah tuate khong zong hong hanciam to nung in ah, damdam in mede i mipite i nasep ziate a haksa hiam awl hiam ci a kipan mede tuate khong zong khatvei ciang a ei khamtung lam a omte in ah, ei kei le ei Kawlgam a omte in ah, i ta, i tu i tate in ah gamdang a nasep zia uh pen kitel lo e, kitel lo in ah en a pawl ah ei tel dan pan a zong en kiva sai thei ci ni. Amau zong hong gen hun ding uh ngah lo e. Tua dan, tua dan ka nasep pen tua dan, tua dan ci a gen hun ding ngah lo e ciang a hi in ah i telsiam ding ding a ci dan amau zong hih teng ah khasum khong hoih kei mah ding a hiang a, teng a ci dan ah i gam mi hihna khong tawh zong tampi tak gensiatna a kipan mede tua dan tua dan etneuna a kipan tampi tak pen lungsim lam tawh kisai tampi tak thuak uh hi a hiang in ah ding a ci dan amau zong a nop thei penpen a om leh zong a nuamsa theite pen kibang hampha sa ing maw? Tua hi ciang a amah bang ding a, ya, sung i ci dan a thang pia thei ding mi kisam gige maw? Gentehna innkuanpihte kei le zong khat peuh mede single te bang hi leh i bang ci ding hi a, hih lam a single kipawlna khong maw, a tuamtuam a om ding in ah. Tua ciang in ah lawmngaih kician zong kisam lele. Ka ciang gamdang khong ah hih dan khong ciang khatvei ciang a lawmngaih pen ei mite in ah ahi ci a i ngaihsut hang e, over pi a i ngaihsut hang a, hi lamte bang over pi a ngaihsut te. Gamdang taktak khong ah a diak a numeite bang khasiatna nei le pen mi numeite i lungsim pen mi khu chin le sei maw? Tua dan om i biology ngiat hi ding numeite. Tua i ciang a tun khong ah pen a belh thei ding mi om kei le pen bang ci ding a le hong haksa mahmah ding maw? In ah stress khong a in ah lungkia kei. In ah gamdang khong ah zong en leng i suicide ci khong pen a tamzaw pen numeite hong tamzaw e. Bang ci a amau khat kia khong a tom ci te pawl tam ma mu ing ke bang lawm kician nei lo te pawl maw? Hi lua. Tua tungtawn in ah hih kei bang khat hong behlap nuam bang e, Singapore lamte bang hi leh a diakin hih video khong i et khak le zong ZIS ahi zong ya, GBM mede, GBM ahi zong kipawlna khat limlim ah lut ding, activity te va kihel lel ding maw, i hun pen va pia ding in ah va pai limlim ding. Bang ci leh tua sungah pen na lungkham mahmah laitak na lawm na gual tawh kimu le cin zong tampi tak pen na lungkham nang bei thei ding maw? In ah nang bek cia nuam te ta le bel na senpi sung bel nuam ding in ah, senpi lohna khat nei le cin zong haksa ding. Na gen na ning mun thei lo na i ciang a tua teng in ah suicide khong mong bel tua hang vive hi zaw. A tut nading mun uh a thei lo. Makai ten lang van zo khin lo di ei ciang maw? Kipawlna khat limlim ah lut ding thupi. I hihna pen kuaman hong tel lo ding e. Kitel lo he. Ei le hong kitel lo thei ciang maw? Min bel hong tel ding haksa ngel ding e. Kihel leng pen amah bang tu kal hong pai lo mede. Amah amah problem kei se kithei pah. Huh nuam ten zong huh nading thei mah lampi. Tua zong bel a diaka Singapore khong le Malaysia khong a bang zong hih video ngen khat te zong mede kipawlna khat peuhpeuh ah i kipawl hamtang ding thupi kei e ci ding hi lo zaw in ah va kipawl limlim leng i nopsak lai bel bangmah thupi khol lo in ah i haksat ciang bel buaina khat tuak leng pen kipawlna pen hong thupi gige maw? Thupi mahmah hi, i mipihte mah a buai ciang a maw? Hi mawk mai. Ok. Ena, nang gen nop khat le nih khong na nei lai hia? Nei nawn keng e. Sangvoi tawh kisai a thei nuam om le ki-contact thei hi maw? Ka man ka la, na Facebook pen bang a hia, na Facebook pen? Sung Sung hi pah e. Sung Sung maw, ok. Ye, o, na khat a zong koih nung ina maw? Koih nung ina, Sangvoi khong a dong nuamte na i dot thei ding ina. Tua khat aman zong. Ciang gamdang nasep ai ciang maw? Khatvei ciang a i dot hun a hong dawn kei le zong kiphasak i ci het lo ding ina. Ei mite bang kiphasak ci Kiphasak ci thei ziauziau. Maw, he, dong pak kei le. Kei zong khatvei ciang message reply ding ka ciang, reply man lo hu dawm e. Mu bel mu ha. Reply man lo. Mu bel mu ina, reply man lo ai ciang a, dong ci bel man lo maw. Nasep na gam ai ciang a. Ei dan a, khop ka phone pai ci ziau thei lo maw le. Tua dan ai ciang a ina, i telsiam ding le, i dot nopte dong ding ina, lai hong nusia ngei ci ding, na man hun ciang dawng sa o ci a, i hi hi ding maw. Na gamdang nasepte zong, dot nop khat peuhpeuh te, ei lam pan i telsiam ding maw. Tua zong kibehlap nuam lai hang e. Ina. Lungdam mahmah e, ina. Tuni gen khelh khawng, pau khelh khawng le zong maisak un la. A hoih sunsun hong topsak un la. I dang a i cih dan in ah, Sungsung tawh lungdam mahmah maw. Mailam ah zong hun hong pia zel hen la. Hong huh thei ding om leh hong gen le uh cin. Ok, ok. Hun a bel tampi hong gen kei nung ei. Ok. Ina, lungdam mahmah ei leh, mai podcast ah cidam in kimu kik nei leh, tuni podcast hih ciang tawh khawm ban nei, lungdam mahmah ei. Lungdam ei leh. Lungdam ei leh.